Assamese Technical Job Number YouTube channel আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছো। আজি আমি ডিসকাস কৰিম 2018 চনৰ APSC Prelims অপচনেল পেপাৰ হিচাপে সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ যিখন কোৱেশ্চন পেপাৰ আহিছিল এই কোৱেশ্চন পেপাৰখনৰ ফাৰ্স্ট 20টা কোৱেশ্চনৰ ডিসকাশন। যদি আপোনালোকে পোনপ্ৰথমে মোৰ চেনেললৈ আহিছে then please লাইক কৰিব, শেয়াৰ কৰিব, সাবস্ক্ৰাইব কৰিব কাৰণ এই চেনেলটোত সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং ৰিলেটেড ডিপ্লোমা আৰু ডিগ্ৰী লেভেলৰ যিমানখিনি কোৱেশ্চন পেপাৰছ আৰু যিমানখিনি এক্সাম আসামত অনুষ্ঠিত হৈছিল যোৱা 20 বছৰে ধৰি প্ৰত্যেকটো কোৱেশ্চন পেপাৰৰে সলিউশন মই লৈ আহিছো এই চেনেলটোৰ যোগেদি। সো আপোনালোকে প্লিজ সাপোৰ্ট কৰিব। এই পেপাৰখন 2018 চনৰ যিখন APSC প্ৰিলিমছৰ অপচনেল পেপাৰ আছিল সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ এই পেপাৰখনৰ আমি ডিসকাশন কৰিম এতিয়া। এই পেপাৰখন হবলগীয়া এসিস্ট্যান্ট ইঞ্জিনিয়াৰৰ যিখিনি এক্সাম আছে সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ ৰিলেটেড কন্ডাক্টেড বাই APSC সেইখিনিৰ কাৰণে যথেষ্ট পৰিমাণে ইম্পৰ্টেণ্ট। গতিকে এনে ধৰণৰ ভিডিঅ'সমূহৰ আপডেট পাই থাকিবলৈ আপোনালোকে মোৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটোত জইন হ'ব পাৰে। মোৰ ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সত টেলিগ্ৰাম চেনেলটোৰ লিংক দিয়া হ'ব। সো আমি আজি অপচনেল সাবজেক্ট হিচাপে যেটো সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিংৰ পেপাৰ আছিল তাৰ ফাৰ্স্ট 20টা কোৱেশ্চন আমি ডিসকাস কৰিম উইথ এক্সপ্লেনেশ্যন। সো এইখন আছিল পেপাৰ। ইয়াতে টোটাল 200 মাৰ্কস আছিল আৰু কোৱেশ্চন আছিল 100টা। কোনো ধৰণৰ নেগেটিভ মাৰ্কিং নাছিল হেতু সময়ত, বাট এতিয়া নেগেটিভ মাৰ্কিং আছে। এতিয়া যদি আপোনালোকে প্ৰিলিমছৰ এক্সাম দিব যায় নেগেটিভ মাৰ্কিং লাগিব। 2018ত নাছিল। সো আমি ইয়াৰে অপচনেল সাবজেক্টৰ আজি 20টা কোৱেশ্চন ডিসকাস কৰিম। প্ৰথম কোৱেশ্চনটোলৈ আহিছো। প্ৰথম কোৱেশ্চনটো আমাক সুধিছে two like forces are acting at a distance of 24 mm apart and their resultant is 20 newtons. So আমাক প্ৰথম কন্ডিশনটো কি দিছে? They are parallel, দুটা parallel forces. So let me draw suppose this is one force and another force is one. These are parallel আৰু তেওঁলোকৰ মাজৰ ডিসটেন্সটো দিয়া আছে 24 mm. Okay. আৰু আমাক কৈছে কি এই দুটা ফোর্স আমাৰ unknown হয়। Force 1 and force 2 are unknown but they are parallel and they are like force. So আমি ডাইৰেকশনটো পজিটিভ ডাইৰেকশন লৈছো। দুইটাৰে ডাইৰেকশন আমি সেম ল'ব লাগিব because in question they are mentioning it is a like force. See, this is like. So now দিয়া আছে তাৰ resultantৰ ভ্যালুটো আমাক 20 নিউটন দিয়া আছে। So the resultant value, suppose I was assuming the resultant is passed through this point and tar value to আমাক 20 নিউটন দিয়া আছে। আৰু লগতে কৈছে কি let me see, লগতে কৈছে the line of action of the resultant is 6 mm from any given force. So যিকোনো এটা ফোর্সৰ এটো suppose ইয়াৰ line of action হয়, ইয়াৰ line of action এটো হয়। আমাক কৈছে যে যিকোনো এটা ফোর্সৰ পৰা তাৰ line of actionৰ distance টো হৈছে 6 mm. Okay, so let's suppose F2 ৰ পৰা resultant এটো হৈছে resultant. Okay, resultantৰ distance টো হৈছে 20 newtons. 20 newton forceৰ resultantৰ distance 6 mm হয়। Okay, এতিয়া আমাক সুধিছে কোৱেশ্চনটো আমি চাই লৈছো। কোৱেশ্চনটোত আমাক সুধিছে যে সেই ফোর্স দুটাৰ ভ্যালু গিটা আমাক লাগে। So since these two forces are parallel force, যদি এই দুটা ফোর্স প্যারালাল হয় that means সিহঁতৰ মাজৰ এংগলটো কি 0 ডিগ্ৰী। Yes or no? Because these two forces never intersect, that means theta is 0 degree. যদি আমাৰ theta 0 degree হয় according to parallelogram law r square is nothing but r square, that is resultant is nothing but force 1 square. Okay, and second thing is force 2 square. Okay, force 1 square, force 2 square আৰু হিহঁতৰ মাজৰ ৰিজাল্টেন্টটো 0 হয় 2f1 f2 ইয়াৰ লগত আমাৰ কি আহি যাব cos 0 degree আৰু আমি জানো cos 0 degree is nothing but 1, cos 0 degree is 1. So আমি হেতু কৰি দিয়াৰ পিছত আমাৰ r ৰ ভ্যালুটো আমি জানো 20 square. So আমি বেসিক্যালি ইয়াত পাম f1 plus f2 whole square because a plus b whole square ফৰ্মুলাটোৱে হয় যদি আপুনি ওপৰৰ এক্সপ্ৰেছনটো চাই। So f1 plus f2 whole square আছে আমাৰ, right? So that means আমি ইয়াৰ পৰা কি কনক্লুড কৰিব পাৰো যে ফোর্স দুটাৰ সামেশনটো আমাৰ 20 হ'ব। f1 plus f2 is equal to 20. That first condition I can
ডিটাৰমাইন যে দুটা ফ'ৰ্চ যদি আমি এড কৰোঁ তেতিয়া আমাৰ ভ্যালুটো আমি 20 নিউটন পাওঁ লেটস সি আমাৰ অপচনছ বিলাক কি যদি অপচনত যদি এটাই অপচন আছে তেনুকা দুটা যোগ কৰিলে 20 হয় দেন উই উইল নট গো ফৰ দা further process. Okay, so let me see what are the options. So here options আমাক দিছে 15 আৰু 5 yes 15 আৰু 5 যদি প্লাস কৰা আমাৰ 20 আহি যাব right 20 প্লাস 5 কৰিলে আমি 25 হ'ব 15 15 কৰিলে আমি 30 হ'ব সো আমাৰ এটাই অপচন শুদ্ধ হয় যেটো সামেশনটো 20 আছে সো আমি ফাৰ্দাৰ এই নিউমেৰিকেলটো প্ৰসিড কৰাৰ কোনো প্ৰয়োজন নাই নেক্সট আমাৰ কোৱেশ্চন 2 Next, the resultant of two forces P and Q such that P is greater than Q. Eta condition amak dia ase. Question to hoday halke pohibo. P greater than Q dia ase. Mane P force to dangor hoy Q ke acting along the same straight line. Ekata straight line ote lagi ase. Go ase duita force. Etu jodi P hoy. Ekata time ote efale Q go ase. Okay. But in opposite direction to kintu opposite dise. Eta suppose P force to positive x direction or go ase. Q force will be going negative x direction. Okay. That means amak indirectly angle to dia ase angle is 180 degree okay eta positive hot goise eta negative hot goise so himator major angle to 180 degree let me see how 180 degrees come suppose this is one force P so another force amar goise Q right himator major angle to ki hobo P amar positive x direction ot goise Q amar x direction ot goise so P pra Q le jodi apnaloke angle to sai it is nothing but 180 degree So, aru ami janu cos 180 degree is how much? Cos 180 degree. Mone rakhibo. Cos 180 degree is nothing but cos 90 plus 90 degree. That means minus of sin 90 degree. That means minus of 1. Okay. So, minus of 1 jodi hoy amar according to parallelogram law ami pai jam duta force suppose P square plus Q square. Okay. Then amak ki koise 2 plus 2pq hobo as per parallelogram law but amar cos 180 degree value to ahi gol -1 is equal to etu hobo amar resultant or square karon ami root over lua nai so we will finally get p minus q whole square is equal to r square so square ami uthai dibo paru so square ami jodi uthai diu that means r or value to ami pai golo p minus q eta ami sa option of p minus q ase ne nai jodi ase then it's okay so yes option of p minus q ase so this is the answer I think you can get the question to how we get p minus q next amar same ekata formula upor basis koi third question to ahi goise the resultant of two force is equal p and acting at a right angles so amar iate ki korile theta value to amak 90 degree diya aru ami janu ki cos 90 value to ki hoy cos 90 value to amar 0 hoy jodi cos 90 value to 0 hoy then a resultant can be written as resultant is nothing but r is equal to root over p square equal force dia ase efale p square hobo aru pisot amar ahe 2pq mane 2 into p square into cos 90 degree but cos 90 degree 0 mane whole term will goes to 0 so r ami basically pai golo root over 2p square root to ami bahirot loi ahilu aru p square to ami bahirot loi ahilu that means we get r is equal to root 2p so option D is the correct answer next amak hoise which of the following example of lever arm are first order mone rakhibo first order lever arm bili jodi ami kobo jao jot amar etai turning point thake jodi apni kesi khon sai kesi khonot ki hoy etai turning point thake arm of manor jitu arm mane manuhor jikhon bahu hoy bahu to etai turning point thake right so arm of man is first order lever pair of scissors is first order lever pair of clinical tongs all are first order lever so all of the above is correct answer next amak kodise the moment of inertia of a square of side about an axis through cg ami jodi rectangular kotha jano rectangular hokolore mukhosto thake rectangle jodi amar thake tetia amar ki hoy amar moment of inertia to everybody knows it it's very simple bd cube by 12 right bd cube by 12 from cg aru amak ki dile rectangular jagat square dile mane b is equal to d is equal to nothing but a right so amar ki hoy jabo b er jagat ami a put kori dibo paro
B জায়গাত আমি পুট কৰি দিলো A, D জায়গাত আমি A পুট কৰি দিলো আৰু ওপৰত আছে cube divided by 12. So finally we can get A4 by 12. So আমি চাও অপশনত A4 by 12 আছে নাই. If it is okay, যদি আছে, let me see আছে নাই. Okay, এক second. Yes, A4 by 12 is there. Okay. Next, I'm going to say if the resultant of two equal forces, আকৌ same formula पे আহিছে actually. The resultant of two equal forces has same magnitude as either of the force, then the angle between the two forces. আমি angle to লাগে যদি resultant to আমাৰ কি হয় যিকিটা ফোর্স আছিল হেগিটাৰ ইকুয়াল হৈ যায় ওকে লেট মি সি কেনেকৈ সলভ কৰে সো আমাৰ কন্ডিশনটো কি দিছে ৰিজাল্টেন্ট শুড বি ইকুয়াল টু the force P. Suppose our force to P is equal to Q. So resultant value to P and Q লগত equal আছে. Okay, resultant is equal to P and Q. So আমি কি কৰো আমি ফর্মুলা লিখি দিও এফালে আহিব resultant আৰু এফালে আহিব P আৰু Q সেম হয় আমি P আৰু Q r ৰ সমানে হয় so r স্কয়াৰ লৈ ললো এফালে লৈ ললো r স্কয়াৰ ৰাইট এফালে আমাৰ আহি গল 2r স্কয়াৰ because r into r square. Okay, আৰু আমাৰ থাকি গল cos কিমান cos আমি থিটা টো উলিয়াবহে লাগে cos থিটা okay right I have to find the value of cos theta so আমি চাও যদি আমি both side square কৰি দিও এফালে কি হৈ যাব এফালে আহিব r square 2r square I can common out তেতিয়া থাকিব কি ইয়াত 1 plus cos theta আৰু এফালে আমাৰ থাকিব r square right আমি কিয়নো both side square কৰিছো a r square লগত a r square cancel গুচি গল so finally আমাৰ থাকি যাব cos theta to 2 cos theta ইফালে suppose থাকি গল right 2 cos theta আমাৰ ইফালে থাকি গল আৰু আমি 2 টো ইফালে লৈ গলো মানে ইফালে -2 থাকি গল right -2 থাকি গল 2 plus 2 cos square theta আছিল r square cancel গুচি গল তো এফালে আমাৰ থাকি গল 1 plus 1 right so basically we get -1 থাকি গল so cos theta is equal to -1/2 আমি finally পাই গলো cos theta is equal to -1/2 আৰু আপুনি জানে cos theta is equal to -1/2 ক'ত হ'ব second quadrant হ'ব আৰু when the theta value will be 90 plus 30 that means 120 degree so our correct answer to হৈ গল 120 degree right so I think you easily get this question how it is solved next আমাক সুধিছে when the spring is was wound it will process মনত ৰাখিব spring to যেতিয়া spring or was to wound কৰি দিয়া হয় এই processটোত strain energy থাকে okay strain energy will be there question 8 ত আমাক সুধিছে metals black generally isotopic হয় okay কিয় হয় তাৰ explanation টো মই আপোনালোকক এতিয়া দেখাব পাৰিছো see in metals এই লাইনটো চাব in metals the electrons are shared by many atoms in all directions electrons বিলাক কি হয় many atoms এ share কৰে so metallic bonds are non directional so metallic bond ৰ কোনো direction নাই metalor যিবিলাক metallic bonds হয় সিহঁতৰ কোনো direction নাই as a result the properties of metals are often very similar in all directions so সেইকাৰণে কি হয় metals ৰ যিবিলাক property সেইবিলাক সব direction তে same হয় meaning that the metal tends to be isotopic so metal black generally isotopic হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰে isotopic মানে কি আছিল যদি সিহঁতৰ behavior বোৰ every direction যদি same থাকে then it is an isotopic material যদি different হয় then anisotropic material so here because of the metals electrons are shared by many atoms in all directions so metallic bonds are non directional হয় so metallic bond বিলাক non direction হয় আৰু সেই কাৰণে metalক আমি assume কৰা হয় কি এটো isotropic হয় okay so মনত ৰাখিব question number 9 ত সুধিছে okay question number 9 ত সুধিছে a cable is suspended between two support the shape is taken by the cable under self weight so এটা cable দুটা support লগাই থোৱা আছে suppose this is a cable আৰু এটা support ইয়াত লগাইছে এটা support তো cable ডাল কি হয় অলপ অলপ bend কৰিব সেই particular bending যেটো structure হেতুক আমি কি বুলি কওঁ হেতুক আমি catenary বুলি কওঁ আপোনালোকে চাব পাৰে catenary টো in real life কেনেকা হয় এটো দেখাই দিছো আপুনি চাই লওক
এই দুটা হৈছে কি আমাৰ সাপোৰ্ট ইয়াতে আমি কেবল লগাই থৈছো কেবলডাল কি হৈছে এটা বো টাইপত অলপ অলপ বেন্ডিং হৈছে ৰাইট because of bending stress এই যেটো structure এই যেটো shape form কৰিছে like a rainbow it is called catenary মনত ৰাখিব it is called catenary okay next আমাক সুধিছে the relationship between shear stress আৰু shear stress ratio to rigidity modulus বুলি কয় so আমি গুটেই গিটা টাৰ্মৰ বিষয়ে আমি ডিটেইলছ এতিয়া ডিসকাস কৰিম because every terms are very important because exam ত পাই গুদি থাকে এই গিটা প্যাৰামিটাৰৰ ওপৰত these are various parameters which are comes from strength of materials levels that is some various modulus like rigidity modulus young modulus bulk modulus বা Poisson ratio ইহতৰ ডিফাৰেন্স বিলাক কি হয় এই বিষয়ে আমি এতিয়া চাম okay let me see bulk modulus এটো হৈছে bulk modulus তো কি হৈছে it is also known as modulus of compression কেতিয়াবা সুধি দিয়ে bulk modulus কি বুলি জনা যায় so you can say it is a compression modulus also it is a measurement of substance resistance to isostatic compression it is the ratio of infinitely small change in pressure to the infinitely small change in volume so pressure লগত volume or যেটো change it is v dp divided by dv that is known as bulk modulus okay change of pressure with respect to volume যেতিয়া volume or term আহি যাব that means the modulus is bulk modulus okay so formula to equal dp by dv okay next আমাক কৈছে what is strong modulus what is young modulus কি হয় the ratio of the tensile or compressive stress to the longitudinal stress compressive stress or লগত যদি longitudinal strain or যেটো ratio আমি লৈ লওঁ then it is young modulus মনত ৰাখিব and it is denoted by y আৰু ইয়াক y ৰে ব্যৱহাৰ কৰা হয় আৰু এটো generally sigma into u হয় ইয়াৰ value where sigma is tensile stress is the longitudinal strain the unit of young modulus is same as tensile stress so unit কেতিয়াবা সুধি দিয়ে tensile stress or যেটো unit হয় newton per mm square এতে young modulus হয় it is basically the ratio of compressive stress or tensile stress to longitudinal stress and another important parameter Poisson ratio মনত ৰাখিব it is defined as the ratio of the change in the width per unit width of a material it is basically the lateral stress by lateral strength okay so কেতিয়াবা খুদি দিয়ে Poisson ratio বুলিলে কি বুজা it is the ratio of lateral stress with respect to lateral strain okay shear modulus যেটো এতিয়া আমাৰ question paper দিছে shear modulus is nothing but modulus of rigidity বুলিও কোৱা হয় ইয়াৰ আনটো নাম modulus of rigidity এটো nothing but it is the ratio of shear stress to shear strain okay and it is also denoted by g or s or mu okay then question 11 ত is the bolt in a lap joints are subjected to মনত ৰাখিব lap joint ত যিবিলাক bolts আছে হেবিলাকে single shear পায় আমি এটা দেখাই দিম কি হয় single shear আৰু double shear actually from one figure so let me see ইয়াতে কি হৈছে this is the one type of lap joint কি হৈছে আমাৰ bolt টো এনেকে লগাইছো right দুখন স্ল্যাব আছে আৰু দুখন প্লেট আছে তাৰ ওপৰত এটা বল ফিটিং কৰা হৈছে তো তাত কি হৈছে তাত আমি suppose এফালে আমাৰ এটা axial tension আহিছে p force তেতিয়া আমাৰ কি হৈছে p force তে only single shear দিছে মানে আমাৰ breaking point অকল ইয়াতে হৈছে okay right this part will be break that is single shear okay double shear ত কি হৈছে সব double shear ত আমাৰ তিনিখন প্লেট আছে যেটো lap joint ত generally নাথাকে so তিনিখন প্লেটত কি হৈছে যেতিয়া আমি এফালে p ৰে আমি টানিম তেতিয়া হলে এফালে দুটা ফোর্সে তাক রেজিস্ট কৰিব the upper plate also the bottom plate also so here p/2 এফালে p/2 এ দিব আৰু এফালে p/2 এ দিব মানে ইয়াক ব্যালেন্স কৰিবলৈ দুটা ফোর্স লাগি গল that means the shear is double shear so এফালে এটা shear আছে আকৌ এই তলত এটা shear আছে okay ঠিক আছে next আমি question number 12 ৰ দিম this plane stress is an example of compound stress okay মনত ৰাখিব এতিয়া আমি চাই লওঁ কিয়নো আমাক compound stress বুলি কোৱা হয় plane stress see when a plane or a strained body is oblique to the applied external force this plane may be subjected to tensile or compressive stress and shears that is such a system or a plane in which direct or normal stress and shear stress act simultaneously are called compound stress so আপোনালোকে যদি চাই plane stress কি হয় আমাৰ এটা কেতিয়া অকলে এক কৰিব নোৱাৰে in case principal stress value to 0 হৈ যায় this is a other case in case of shear stress but in normally কি হয় আমি simultaneously দুটা ফোর্স থাকে আপোনালোকে যদি নিউমেৰিকেল বোৰ চাই তেতিয়া গম পাব কি এটা আমাৰ
কি থাকে নৰ্মেল ষ্টেজ থাকে আৰু এটা শিয়াৰ ষ্টেজ থাকে সো নৰ্মেল ষ্টেজ শিয়াৰ ষ্টেজ যেতিয়া একেলগে এক্ট কৰি থাকে সিস্টেম এটা তেতিয়া আমাৰ প্লেন ষ্টেজ ফৰ্ম হয় আৰু যেতিয়া সাইমালটেনিয়াছলি একেলগে এক্ট কৰি থাকে তেতিয়া আমি তাক কি বুলি কওঁ কম্পাউণ্ড ষ্টেজ বুলি কওঁ দ্যাটস ওয়াই প্লেন ষ্টেজ আৰু কম্পাউণ্ড ষ্টেজ ওকে নেক্সট আমাক সুধিছে Question number 13. 13 ত আমাৰ এটো পায়ে সুধি থাকে very simple is shear stress on the principal plane of shear stress to 0 হয় so question number 14 ত দিছে in case of statistically determined structure bending moment আৰু shear force কি হয় they are independent of relative stiffness statically কে over যদি undetermined হয় তেতিয়া they are dependent to flexural rigidity but যদি it is statically determined structure হয় they are not dependent to relative stiffness that means they are independent of the relative stiffness of the constituent members next আমাক সুধিছে more circle of a biaxial stress condition এটা দিয়া আছে sigma x equal to sigma y তেতিয়া হলে আমাৰ চেন্টাৰটো কি হ'ব আমি জানো যে more circular radius টো কি হয় let me so this is the center টো কি হয় sigma x plus sigma y by 2 is equal to 0 আৰু আমাৰ condition টো কি দিয়া আছে sigma x is equal to minus sigma y যদি sigma x ৰ জায়গাত minus sigma y আমি বহাই দিও কি হ'ব sigma y cancel গুছি যাব আৰু ultimately আমি origin পাই যাম মানে 0 0 center পাই যাম right so here the option will be origin question 15 question number 16 ত দিছে the base section for a beam with a steel as a material so আমাক সুধিছে beamৰ ক্ষেত্ৰত base section কি হ'ব পাৰে whether I section is a base whether rectangular is base or trapezoidal or circular section ইয়াৰ answer to I section হয় কিয় হয় হে আমি এটা ডিসকাস কৰিম so let me see see this is the I beam suppose আমি rectangular beamৰ লগত compare কৰি দেখাই আছো কি কাৰণে আমি rectangular beamৰ জায়গাত I beam টো আমি basically beamৰ constructionত আমি ষ্টিলৰ যেটো structure তাত I beam টো আমি কিয় ইউজ কৰো এটো চাই লওক ইয়াতে কি লিখিছে the main reason of saving the material thereby the making the structure is economical so ইয়াতে কি হয় materialৰ saving হয় so আমাক কম materially আমি বহুত বেছি লোড লব পাৰো but rectangular কি হয় materialৰ wastage কি কাৰণে ন আমাৰ material wastage হয় তাৰ পিছত কি mechanism আছে হেতু আমি জানিব ট্ৰাই কৰি আছো so the main essential term here is bending stress to here essential term হয় beams are flexural member and it is load is applied transfer action মনত ৰাখিব beam flexural member হয় আৰু load টো সদায় vertically লাগে perpendicular to length or ওপৰত লাগে vertically okay the beams is tends to bend but the members on its own would have a certain amount of resistance against the load যেতিয়া beamটো bend হ'ব try কৰি থাকে তেতিয়া কি হয় beamৰ যিখিনি own member আছে beamৰ যিখিনি structure আছে material আছে হিহতেও এটা resistance দিয়ে right against the load applied bending stressৰ কাৰণে যেটো load আহিছে তাৰ against আমি force দিও তাৰ material খিনি basically suppose ইয়াতে এটা figure আপোনাক দেখাইছো suppose আমি এটাত যদি scale লও আৰু scale ফালক আমি যদি vertically load দিও scale পাতে কি কৰে obviously it will try to resist that vertical load so আপোনালোকে যদি কৰি চাই এই এক্সপেৰিমেন্টটো তেতিয়া হলে কি হ'ব যিডাল স্কেল আছে স্কেলডালৰ শেপটো পাই এনেকা হৈ যাব মানে ই ট্ৰাই টু বেন্ড মানে বেন্ডিং মোমেন্টক ৰেজিস্ট্যান্স দিবলৈ ট্ৰাই কৰিছে so similar case in case of steel also similar case happen when the compressive load is coming out okay so আমাৰ বেসিক্যালি কি হয় কম্প্রেশন ফেজ আৰু টেনশন ফেজ দুটা থাকে মাজৰ এটা নিউট্রাল এক্সিস থাকে okay this part is neutral axis the mid point is neutral axis হেতু কি হয় বেন্ডিং নহয় নিউট্রাল এক্সিসত বেন্ডিং is negligible okay I sectionত কি হয় I sectionতো নিউট্রাল এক্সিসত আমাৰ মেটেৰিয়েল বহুত কম দিও মেটেৰিয়েল কম দিয়াৰ কাৰণে কি হয় তাত আমাৰ ইমান মেটেৰিয়েলৰ প্ৰয়োজন নাই আসলতে কিন্তু ৰেক্টেঙ্গুলাৰত কি হয় আমি মেটেৰিয়েল বেছি দি দিও বাট দিস আর ওয়েস্টেজ কাৰণ আমাৰ নিউট্রাল এক্সিসত কি হয় আমি ইমান স্ট্রেস না পাও আমি কিন্তু তাৰ এক্সট্রিম ফাইবাৰত স্ট্রেস বহুত পাও সো এক্সট্রিম ফাইবাৰত আমাক মেটেৰিয়েল লাগিব বাট লাহে লাহে আমাৰ মেটেৰিয়েলটো কমাই নিব লাগিব নিউট্রাল এক্সিসত আৰু সেই ধৰণৰ স্ট্ৰাকচাৰটো আমাক কি দিয়ে আই শেপে দিয়ে ৰাইট সো আই শেপ আর economical so কি লিখা আছে চাই লওক just try bending scale like the above image so আমি যদি স্কেল এটা বেন্ড কৰো you can find that the outer portion of expanding and the inner portion of contracting and as well as there exists a neutral axis এটা মাজত থাকিব where there is neither expansion nor the contraction যত আমাৰ expansion ও নহয় contraction ও নহয় and the length remains intact let's apply the same idea for a beam so beamor ক্ষেত্ৰত আমি যদি হেতু apply কৰি দিও as the load gains on the application of the beam the extreme fiber at the top contact and as a result there is a compressive stress which maximum at the top of the extreme fiber and gradually reduced to zero at the neutral axis so আমি হেতুৱে মই কৈ আছিলো কি neutral axis ত কি হয় stress to কমি কমি আহি থাকে and in the same way extreme fiber at the bottom will have maximum tensile stress as it expands
So amar ki hoy I section while proportioning the size of any member, the very first step comes to bending equation as the bending equation derives. So amar yate ki hoy rectangular section on gutei tu loy aru I section ami ei material khini kati pelao side or. Okay, so amar ki hoy jodi bending equation to sai m by I equal to sigma y equal to m by sigma equal to z mane tar main factor to hoise z. Okay, when you consider rectangular or I section as an option for the same amount or same material, jodi material to amar same hoy but ami jodi I section or rectangular section or majot compare kori sao, let also keep the width or depth take it as jodi amar same rakhe of the section to be the same, that you can find by the above image that the material saves the use. এইখিনি material আমাক ইনে আমি extra কে লগাই থওঁ in case of rectangular section, যদি আমি এইখিনি পেলাই দিও তেতিয়াও বিশেষ এটা bending stressত পাৰ্থক্য নাহে. That's why we will go for the I sections. Okay, so I sections are employed in steel structures, especially for pre-engineering buildings. It plays a major role not just for beams but for entire mainframe, wind columns, crane beams, mezzanine too also. So সবতে ইয়াৰ এটা wide applications আছে. Next questions আমাৰ question number 17 ত সুধিছে. So হেইটোৰ ওপৰত বেছিছ কৰি সুধিছে neutral axis of beam section. মনত ৰাখিব neutral axis to সদায় চেণ্টাৰত হয়. It always pass through is CG. Option B is the correct answer. Question number 18 ত কৈছে an upright gas cylinder is subjected to. মনত ৰাখিব gas cylinder এটা যেতিয়া upright gas cylinder এটা ৰখা যায় তো তাত কি কি stress লাগি থাকে, তাত দুই ধৰণৰ stress লাগে. One is hoop stress, another is longitudinal stress. আপোনালোকে ফিগাৰটো চালে ক্লিয়াৰ হৈ যাব. This is a suppose cylinder to আমি মাজতে কাটি দিছো তাৰ পিছত দেখা পাইছো কি এটা perpendicular force লাগি আছে, this is sigma is, this is nothing but this is a hoop stress. আৰু longitudinal যেটো lengthwise আমাৰ stress লাগি আছে, that is longitudinal stress. So এই দুটাৰ combination আমাৰ এটা upright cylinder ত থাকে. These are the hoop stress. Okay, next our question number 19 ত সুধিছে the assumption in a theory of a pure bending is that plane section remains plane after bending ensures. মনত ৰাখিব strain diagram ৰ ওপৰত বেছিছ কৰি আমি plane bending ৰ যেটো theory হেতু আমি establish কৰিছিলো আৰু তাৰ main purpose to আছিল strain diagram ক আমি linearly vary কৰে বুলি আমি assume কৰিছিলো. আপোনালোকে মনত আছে চাগে আপোনালোকে যেতিয়া bending moment ৰ first যেতিয়া সম পঢ়িছিল তেতিয়া আপোনালোকে দেখা পাইছিল কি strain diagram এটা এনেকুৱা অকা হৈছিল প্ৰথম পৰ্যায়ত, আৰু that means this is an assumption আমি কৰিছিলো কি strain diagram টো আমাৰ linear আছে. আজিৰ ভিডিওটোৰ last question টো আমি লৈ আহিছো. So last question টো আজি 20 question, the relationship between lateral strain and longitudinal strain এটো আমি আগত ডিসকাস কৰি আহিছো. This is nothing but Poisson's ratio. Poisson's ratio is basically lateral strain আৰু longitudinal strain ৰ মাজৰ যেটো ratio হেতুক আমাৰ identify করে. So these all are 20 questions which are asked in optional question paper in APSC prelims question paper. So I hope this is very beneficial for all the aspirants who are preparing for assistant engineer exam as well as junior engineer exam in APSC. So in the next part we're going to discuss remaining 80 questions, that is from 21. So যদি আপোনালোকে ভাবিছে এই ভিডিওটোৰ যোগেদি আপোনালোক যথেষ্ট উপকৃত হৈছে আৰু আপোনালোকক যদি কুৱেশ্যন পেপাৰ লাগে APSC ৰ আন্ডাৰত হৈ যায় এছিষ্টেণ্ট ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ পৰীক্ষাবিলাকৰ নাইবা APSC ৰ SCS এক্সামৰ যিখিনি অপচনেল সাবজেক্ট হিচাপে যিখিনি সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিঙৰ পেপাৰ আছে সেইখিনি যদি লাগে দেন কমেন্ট সেকশনত জনাব নাইবা মোৰ টেলিগ্ৰাম লিংকত জয়েন হ'ব. টিল দেন আশা কৰোঁ মোক সাপোৰ্ট কৰিব. Till then, bye bye. Thank you.